Walk me through my two-step. Oke bosku, hari ini kita akan unboxing satu adapter dari iBox resmi. Adapter fast charging. Oke, seperti biasanya, ini kotaknya tidak ada bedanya sama kotak biasanya. Kotak pun seperti kotak KW, nggak ada beda ini. Cuma yang ada beda, agak beda sedikit. Ada stikernya. Stiker di resmi ini iBox. Ini ada rada-rada sedikit bulat. Sekarang akan kita unboxing kotaknya. Ini pertama kita lihat, ini sebelum kita buka, ini ada green peel. Green peel ini sangat kuat. Beda kalau yang KW ini enggak ada nih. Cuma buka seperti biasa sih. Tapi kalau yang ori ada green peel ya. Kalau kita tarik ya agak kuat sedikit, tapi bunyinya kayak gini ya. Coba kita perhatikan sedikit-sedikit. Bisa. Ya. Oke, sekarang akan kita unboxing kotaknya. Ya. Oke. Ya, kotaknya sudah kita lihat nih, sangat rapi ya. Packingnya sangat lumayan rapi. Ya, seperti biasanya kalau yang resmi ya seperti inilah. Dari dulu kalau iBox ya selalu rapi, baik dari packingnya dan lain-lain. Oke, sekarang kita akan lihat manual booknya. Ya, ini garansinya. Ini feel-feelnya semua. Ini buku panduannya. Ini agak terasa premium, sangat premium. Dari segi kertasnya lumayan lembut, juga dari segi tintanya ya, lumayan bagus dibandingkan dengan buku-buku yang bukan resmi. Makanya kalau kita beli ya kita lihat, kalau dari manual booknya kurang rapi, ataupun kurang tintanya kurang bagus, ataupun kurang premium, adapun kita lihat dari kertasnya kurang lembut, itu bukan yang resmi. Ini sangat lembut. Oke, sekarang akan kita lihat ini boxnya. Ini lumayan bagus. Di sampingnya dilapisi dengan kertas khas Apple ataupun khas dari iBox resmi lah. Warnanya juga lumayan seperti biasanya. Yang resmi ini warna putih. Dan juga di tengahnya disekelilingi dengan warna abu-abu. Dan di sampingnya sudah kami bilang tadi ya, dilapisi dengan kertas yang sangat bagus, sangat rapi. Dan juga ukurannya ini sangat compact waktu kita pegang. Kemana-mana kita pergi ya lumayan ini. Nggak kecil dan nggak terlalu besar.
Okey, baik. Setelah saya telaah, ini beda banget dengan yang kita beli yang bukan bawaan iBox. Sangat-sangat jauh beda dengan yang kita beli sekitar harga-harga yang di luar jangkauan ini dari iBox. Okey, dengan harga 50 ribuan, ya kalau kita mahal ya mahal sih. Menurut saya layak kita beli. Kenapa? Hitung-hitung aksesoris original iBox adapun sangat bagus kita pakai ataupun kita memakai sehari-hari untuk iPhone kita. Kenapa? Sudah kita ketahui kalau iBox iPhone, kalau kita memakai bukan yang original, itu sangat berpengaruh sama iPhone kita. Itu baik dari segi baterainya sangat cepat menurun kalau kita memakai fast charging yang non original. Adapun dari mesinnya itu sangat cepat usah. Sedikit sama kami kayak kalau kalau kita memakai fast charging, pakailah yang original dari iBox ataupun boleh juga dari brand-brand yang lain yang sudah terjamin 100% untuk kita ngecas HP kita ataupun ngecas iPhone kita, seperti adapter IT ataupun iGear ataupun yang lain-lain yang sudah terjamin 100%. Okey, hanya sekian untuk hari ini. Okey, bye bye.